vim yog txoj hmoo thiaj tsis sib tau. Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg niam hlob txiv ntxawm tsoom txheeb cov ze. Kuv kuj zoo siab ntau, hnub no kuv kuj muaj lub sij hawm lub caij lub nyoog yuav rov qab los tham txog ib zaj dab neeg kev sib hlub tu tu lub siab rau peb sawv daws tau mloog thiab. Zaj uas kuv yuav tham no kuj muaj lub npe hais tias vim yog txoj hmoo thiaj tsis sib tau. Nyob li zaj ntawm no kuj muab tuaj ntawm ib tug niam ntxawm tuaj thiab. Kuj yog ib zaj uas tham txog kev sib hlub tu tu lub siab kawg nkaus li. Yog li txhawm kom tsis pub nkim lub sij hawm, txuas ntxiv no kuv kuj thov caw tag nrho tsoom me phooj ywg tsoom niam tsoom txiv, peb sawv daws ho los mus soj qab koom mloog tus me niam ntxawm los yog hais tias tus me niam tsev ntawm no nws zaj me dab neeg seb ho yuav mus tau tu siab npaum li cas na. Yog li ntawd tus niam ntxawm koj kuj sau tuaj hais tias nyob rau xyoo 1995 ntawd, kuv tus hluas nraug thiab kuv wb nyuam qhuav nto kiag me nyuam hluas nkauj me nyuam hluas nraug ncem ncua xwb na. Kuv thiab kuv tus hluas nraug wb txoj kev hlub, wb yeej yog ib khub hluas nkauj hluas nraug uas txawj sib hlub, yeej sib tham zoo tshaj plaws li. Wb txoj me kev hlub ces zoo tam ntua li lub me paj tawg tshiab. Hais txog ntawm kuv tus hluas nraug no, wb kuj nyob koom zos xwb thiab, tab sis mas lawv kuj nyob rau ib tog zos, ho peb kuj nyob rau ib tog zos xwb thiab na. Ces nyob rau xyoo ntawd kuj txog lub niag sij hawm uas mus sau npe zom zaws yuav mus kawm ntaub kawm ntawv lawm. Ces nyob rau xyoo ntawd ces tab tom mus sau npe zom zaws es yuav mus kawm toj nyob rau hoob pos peb no na. Kuv tus hluas nraug wb no, wb yeej ib txwm kawm ntawv tuaj mus ua ke, tab sis mas nyob rau xyoo ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais rau kuv hais tias, me ntxhais, koj yog ib niag ntxhais xwb es koj tsis mus kawm lawm na. Txawm hais tias koj mus kawm kawm los lwm hnub koj yeej tsis tau ib qho hauj lwm dab tsi ua. Ho nyob li ntawm cov tub cov txiv neej ces lawv mus kawm los lwm hnub lawv thiaj li yuav tau hauj lwm ua na. Ces nyob li thaum ntawd yus los yeej yog ib tug neeg uas mloog mloog lus tas zog thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais li no rau kuv lawm thiab lauj. Ces nyob rau xyoo ntawd kuv txawm cia li tsis tau mus nrog kuv tus hluas nraug lawv kawm ntawv li lawm. Ces luag tej twb mus sau npe zom zaws tag lawm lauj. Ces kuv tus hluas nraug no thiaj li tuaj ntawm kuv ces thiaj li hais rau kuv hais tias, ob, peb twb mus sau npe kawm ntawv tag lawm, es koj ne, ua li koj ho puas tau mus sau npe li cas thiab? Kuv txawm hais rau kuv tus hluas nraug no hais tias, kuv yeej xav xav mus kawm kawg nkaus li thiab, tab sis mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub kuv mus kawm lawm, nkawd hais tias tsis muaj neeg yuav los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua liaj ua teb, es ntshe kuv yuav tsis laib mus nrog koj kawm ntawv lawm os. Yog hais tias koj mus kawm tau li cas no ces koj kuj ho nqa los qhia rau kuv nrog koj paub thiab nawb. Ces nyob rau thaum no kuv tus hluas nraug no yeej hlub hlub kuv kawg nkaus li. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, txawm hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd tsis pub koj kawm los tsis ua li cas, kuv twb tau mus kawm lawm ces kuv kawm tau li cas kuv mam li nqa tuaj qhia rau koj paub thiab. Es txawm hais tias koj tsis tau mus nrog peb kawm los kuv mam li qhia rau koj kom koj paub li kuv thiab. Ces wb kuj sib tham zoo zoo luag ntxhwb ntxhi lawm xwb thiab. Ces dhau ntawd los kuv tus hluas nraug niaj hnub mus kawm ntaub kawm ntawv. Nws mus kawm ntawv ib hnub los nws yeej coj tuaj qhia rau yus ib hmos thiab. Txawm hais tias nws yuav kawm tau ntau thiab tau tsawg los nws yeej nqa tuaj qhia rau yus tag nrho li na. Ces kuv tus hluas nraug wb nws yog ib khub hluas nkauj hluas nraug uas sib hlub tshaj plaws li. Kuv tus hluas nraug txawm nws yuav kawm tau ntau thiab tau tsawg los nws niam nqa coj tuaj qhia rau kuv tag nrho. Nws coj tuaj qhia rau yus twm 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 kom yus twm tau kiag es nws mam li mus tsev lawm xwb. Ces kuj zoo tam tua li uas kuv twb tau nrog lawv mus kawm ntawv nyob rau tom tsev kawm lawm thiab. Txij thaum ntawd los ces kuv tus hluas nraug no, wb mus ua liaj ua teb xwb los nws yeej nqa rawv nws phau ntawv es mus ua ua teb ib hnub thaum twg yog khoom kiag no ces nws yeej qhia kiag ntawv rau kuv xwb. Ces wb txoj me kev hlub mas nim zoo zoo tam ntua li lub hnub ci ntsa iab. Tab sis mas wb yeej tsis paub li hais tias xyov lub hnub ntawd nws ho yuav poob qho mus rau hnub twg. Ces txij kiag thaum ntawd los ces kuv tus hluas nraug tseem niaj hnub mus kawm ntaub kawm ntawv. Ho nyob li ntawd kuv ces kuv tsuas yog niaj hnub mus ua liaj ua teb lawm xwb lauj. Mas kuv tus hluas nraug no nws mus kawm ntaub kawm ntawv txog kiag hnub vas xaum vas thiv xwb, ces nws yeej los nrog kuv ua liaj ua teb li lawm. Ces kuv tus hluas nraug nws yeej los nrog kuv ua teb ib hnub, ces tawm nyob rau hnub tshiab ces kuv mam li mus nrog nws ua ib hnub xwb thiab. Ces wb nim sib sib hlub sib pauv zog ntws li ntawd los mus xwb. Ces kuj kawm kawm ntawv li ntawd los mus, ces kuv tus hluas nraug twb kawm tag nyob rau hoob peb, nws twb los mus kawm nyob rau hoob plaub lawm no. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv tseem niaj hnub mus ua liaj ua teb li qub xwb. Nyob rau xyoo ntawd no ces kuj tseem muaj peb ib niag dab laug, tab sis mas kuj tsis yog kuv niam tus nus hauv tsev thiab, ces lawv kuj txawm tsiv los nyob rau hauv peb lub zos no thiab. Ces peb tus dab laug lawv no, lawv los nyob rau hauv peb lub zos no los kuj yog hais tias lawv me nyuam coob coob tas zog, lawv yeej tib pab tub li tub nkaus xwb na. Ces thaum lawv los, lawv cov me nyuam yeej tsis tau laib kawm ntawv ib tug kiag li. Ces lawv los kuj yuav tsum tau mus ua liaj ua teb li peb xwb thiab. Ces peb los yuav tsum tau mus pauv dag pauv zog sib pab ua noj ua haus. Ces nyob rau thaum no peb dab laug lawv tsev neeg no, lawv los kuj nyiam nyiam mus pauv peb zog tas zog li thiab. Ces nyob rau thaum no ces peb ob tsev neeg no ces kuj yog hais tias sib sib pauv zog tas zog li no. Ces peb kuj ua ua teb li no los mus, kuv kuj tsis tau xav li hais tias kuv yuav nyiam dab laug lawv cov tub kiag li no. Ces dab laug tus tub hlob nws txawm cia li muaj qhov hais tias zoo li nyiam nyiam kuv tas zog. Nyob li tej thaum uas dab laug thiab niam dab laug lawv tsis tuaj mus pauv peb zog no ces dab laug nkawd tus tub hlob no nws yeej tuaj mus pauv peb zog tas li xwb na. Ces yog hais tias hnub twg dab laug lawv yuav zog no ces kuv yeej tau tuaj mus pauj lawv zog tas li xwb thiab. Nws ua li no kom nws txhawm qhov uas nws tau pom kuv lub ntsej muag tas li no na. Ces muaj tej hnub ces dab laug tus tub no kuj hais tias tuaj mus pauv zog thiab. Ho nyob li tej hnub ces nws kuj hais tias nws tuaj pab peb. Ho hais txog ntawm uas kuv tus hluas nraug ntawd, ces nws niaj hnub rau siab ntso mus kawm ntaub kawm ntawv lawm xwb lauj. Ces nws yeej mus kawm kawm ib hnub rau rau siab ces tsaus ntuj kiag xwb, ces nws txawm sim nqa kiag nws phau ntawv es nws tuaj qhia kuv kawm ntawv nyob rau nram peb lub tsev no. Ces nws kuj ua ua li ntawd tawm plaws rau vas xaum vas thiv, ces kuv tus hluas nraug no nws mam li tuaj pab kuv ua teb ib hnub. Ces tawm rau tag kis lauj no ces kuv ho mus pab nws ua teb ib hnub xwb thiab. Ces yog hais tias txog ntua rau vas xaum vas thiv li no lawm, kuv tus hluas nraug tuaj mus nrog kuv ua liaj ua teb li no lawm no ces dab laug tus tub kuj ho tsis kam tuaj mus nrog peb ua teb pauv peb zog lawm thiab. Lawv kuj mus ua lawv daim teb lawm xwb thiab. Ho yog hais tias hnub twg kuv tus hluas nraug mus kawm ntawv lawm no ces dab laug tus tub mam li tuaj nrog kuv mus ua teb xwb thiab. Ces nws kuj tuaj tuaj nrog peb mus ua teb li ntawd ces nws kuj nyiam nyiam kuv lawm thiab lauj. Ces nyob rau thaum no ces dab laug tus tub ntawd thiaj li los mus hais rau dab laug thiab uas niam dab laug nkawd hais tias no nws nyiam nyiam kuv li, nws xav xav tau kuv mus ua nws tus poj niam li. es dab laug nkawd ua niam ua txiv es nkawd ho hais li cas, thiab dab laug nkawd ho puas pom zoo. Ces nyob rau thaum no dab laug thiab niam dab laug nkawd kuj hais rau nkawd tus tub ntawd hais tias, Ob, tus me ntxhais ntawd los kuj yog ib tug me ntxhais uas nquag kawg nkaus li thiab, kuj yog ib tug me ntxhais uas mloog lus kawg nkaus li thiab. Yog hais tias ho tau nws los ua koj txiv wb tus nyab no los kuj yog ib qho zoo kawg li thiab. Yog hais tias koj ho nyiam no los kawg mam li mus nqis tsev hais rau koj xwb lawm es. Ces nkawd tus tub thiaj li hais rau nkawd hais tias, nws los kuj nyiam nyiam kuv kawg nkaus li thiab, tab sis mas zoo li kuv twb muaj ib tug hluas nraug zoo zoo lawm, es zoo li kuv pheej tsis kam tham nws kiag li no na. Ces thaum no dab laug thiab niam dab laug nkawd thiaj li hais rau nws hais tias, koj tsis txhob txhawj me tub, tsuav koj nyiam thiab koj hlub nws xwb, hais txog qhov uas nws yuav nyiam koj thiab tsis nyiam ntawd, yeej tsis muaj teeb meem dab tsi li. Luag tej laus piv txoj lus hais tias, leej twg npab ntev ua twg sev, leej twg npab ncab ua twg nyab xwb no los mas. Ces dab laug nkawd tus tub thiaj li hais rau dab laug nkawd hais tias, hais txog ntawm phauj tus ntxhais ntawd ces kuv yeej nyiam tag kev li lawm na. Tsis hais qhov nws zoo nkauj los yog hais tias nws nquag los yog hais tias nws hais lus, kuv yeej nyiam tag nrho li, tab sis mas tsam no ces tshuav tib qho hais tias nws tsis nyiam kuv nkaus lawm xwb na. Ces thaum no dab laug nkawd thiaj li hais rau nws hais tias, tsuav koj ho ntseeg tau koj tus kheej hais tias txawm zoo li cas los yuav tau nws los es koj yuav hlub nws kom kawg xwb, txhob ua rau peb cov laus muaj kev tu siab xwb, ces yeej tsis nyuaj li os. Ces nyob rau thaum no lawv kuj sib tham, lawv kuj muaj lub tswv yim hais tias, yog hais tias dab laug tus tub nyiam kuv no ces nyob tsam ces kuv tsis kam yuav, ces lawv yuav tuaj zij kiag kuv mus xwb. Ces lawv kuj sib tham sib tham, lawv kuj tuav lub tswv yim li no lawm thiab os. Ces thaum no dab laug nkawd kuj hais rau nkawd tus tub ntawd hais tias, yog hais tias thaum twg yog tias zoo caij zoo nyoog no ces peb mam li mus zij kiag rau koj xwb los mas, yeej tsis nyuaj li os yog hais tias koj nyiam nws na. Ces nyob rau thaum no ces kuv tus hluas nraug wb ces wb yeej tsis paub txog li hais tias ntshe dab laug lawv twb tuav tswv yim li ntawd rau kuv lawm no na. Ces nyob li ntawm wb ces wb yeej sib sib hlub kawg nkaus li. Ces txawm yuav mus dab tsi los wb yeej tsis nco qab ceev faj txog li hais tias ntshe lawv muaj lub tswv yim zoo li ntawd lawm no na. Nyob li ntawm kuv los kuv yeej xav hais tias kuv lub neej tom ntej no kuv yuav tsum kawg rau kuv tus hluas nraug no xwb. Ho nyob li ntawm nws los nws yeej hais tias nws lub neej tom ntej no nws yuav tsum kawg rau kuv xwb xwb li thiab. Ces nyob li thaum ntawd kuj tau kiag li ib lub hlis tom qab uas lub hlis twb pib xiab kiag lawm na. Ces lawv txawm tuaj pib nyas seb puas zoo lub sij hawm es lawv yuav zij kuv mus no na. Tab sis mas nyob rau thaum ntawd ces kuv tus hluas nraug ntawd ces nws yeej niaj hmo tuaj nrog kuv nyob tuaj qhia ntawv rau kuv xwb. Ces kuv tus hluas nraug yeej tuaj li no txhua txhua hmo ces dab laug lawv los lawv kuj tsis muaj lub sij hawm uas yuav los zij tau kuv li thiab. Ces lawv kuj tuaj zov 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 kuv li ntawd tau li peb hmo plaub hmo tom qab no nkaus no. Ces kuj nyob los mus muaj ib hmo, ces kuv tus hluas nraug ntawd nws tseem khuam hauj lwm me ntsis, nws tsis tau tuaj nrog kuv nyob lawm. Ces nyob rau hmo ntawd ces kuv kuj los ua hmo tsuag tsuag rau kuv niam thiab kuv txiv peb sawv daws noj tag nrho. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv twb ntxuav tes ntxuav taw, lawv twb npaj zoj zeeg mus pw lawm na. Ces thaum ntawd kuj yog hais tias tsuas tshuav kuv ib leeg lawm xwb. Ces kuv kuj tseem ntxuav tais diav, ntxuav tes ntxuav taw. Ces kuv ntxuav ko taw tsuag tsuag tag nrho, kuv tseem nqa kiag kuv khub niam dej, es kuv tawm tuaj mus yaug ko taw nyob rau nraum zoov no na. Ces nyob rau thaum uas kuv nyuam qhuav yaug kiag ko taw, kuv tab tom yuav nkag kiag hauv tsev xwb, ua li cas dab laug tus tub ntawd thiab nrog rau dab laug lawv thiab nws cov kwv tij txawm siv tuav nkaus kuv ob sab tes ces thaum no lawv muab kuv zij los mus, ces kuv yeej tsa suab hlo quaj hu kuv niam kuv txiv thiab hu kuv tus hluas nraug ntawd lawm xwb lauj. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv lawv sawv tsees los mus, ces lawv twb muab kuv zij mus deb deb lawm, twb ploj ntais ib nyuag ncua kev lawm ntag. Ces thaum uas lawv muab kuv zij mus lawm, ces tsuas tshuav dab laug thiab niam dab laug nkawd nyob rau ntawm peb lub tsev, nyob cheem kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom nkawd tsis txhob tuaj caum kuv no na. Ces nyob rau thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas nkawd yeej tau ua heev heev kawg nkaus rau dab laug thiab niam dab laug nkawd na. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej hais tias nkawd li nkawd tsis tau pub kuv yuav txiv, nkawd tseem xav cia kuv nrog nkawd nyob. Ces nyob rau thaum no kuv niam yeej ua heev heev rau dab laug nkawd tas zog li na. Ces kuv tus hluas nraug lawv los kuj nyob tsis deb pes tsawg thiab. Ces thaum qw, thaum kuv niam ua heev heev ntawd ces thiab kuv qw qw los mus ntawd ces tej neeg zej zog uas nyob ze ntawd ces yeej sawv tuaj mus zom zaws hais tias yog ua li cas. Ces nyob rau thaum no kuv tus hluas nraug no nws thiaj li khiav kiag tuaj txog ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces thiaj li nug tsuag tsuag kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias yog ua li cas ua li cas peb yuav mus qw nrov tag npaum li no, es yog ho muaj teeb meem dab tsi no. Ces thaum no kuv niam thiaj li hais rau kuv tus hluas nraug ntawd hais tias, Ob, me tub los, zaum no lawv muab kuv tus me ntxhais zij mus lawm na. Ces thaum uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd qhia kiag li no rau kuv tus hluas nraug xwb, ces kuv tus hluas nraug mas mob siab tshaj plaws li na. Ces nyob rau thaum no ces kuv tus hluas nraug no nws thiaj li khiav ceev ceev tuaj txog ntua tom uas dab laug lawv lub tsev. Ces thaum no lawv twb muab kuv coj mus rau hauv tsev, lawv twb muab qhov rooj kaw khov khov thiab lawv twb nyob sab nraum no zov qhov rooj lawm tib si na. Tab sis nyob li thaum uas lawv coj kuv mus txog rau tom lawv tsev, ces kuv yeej quaj thiab qw nrov li nrov hais tias kuv yeej tsis yuav lawv li no na. Ces nyob rau thaum no kuv tus hluas nraug nws tuaj hnov kuv qw qw hais tias tsis yuav lawv li no, nws mas mob siab tshaj plaws li, nws mas ntaus los ntaus, tsaug taw los tsaug taw rau lawv lub niag qhov rooj los yeej tsis qhib li, thiab lawv yeej tsis pub nkag los li na. Vim lawv yeej paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav tsum tuaj caum kuv xwb xwb li, ces lawv yeej muaj neeg zov qhov rooj tib si na. Ces nyob rau thaum no kuv tus hluas nraug no ua li cas los tsis tau li lawm, ces nws mob siab dhau heev li lawm thiab. Ces nws thiaj li tsa suab hlo quaj thiab hu kuv lub npe na nyob rau thaum ntawd na. Ces nyob rau thaum no kuv hnov dheev kuv tus hluas nraug lub suab quaj thiab hu kuv xwb, ces kuv yeej paub hais tias yuav tsum yog nws tuaj caum kuv rov qab mus xwb xwb li. Ces nyob rau thaum no ces kuv haj yam mob siab li lawm thiab lauj. Ces thaum no kuv haj yam quaj thiab haj yam qw los dab laug tus tub ntawd muab kuv tuav khov khov yeej tsis pub kuv tawm tuaj mus tau li. Kuv yeej quaj quaj thiab qw qw hais tias kom kuv tus hluas nraug cia li los kiag es los pab kuv mus, vim hais tias kuv yeej tsis xav yuav dab laug tus tub ntawd kiag li no na. Ces thaum uas kuv tus hluas nraug hnov li no, ces nws kuj quaj los quaj, qw los qw. Ces nws kuj txawm tsoo los tsoo vaj tsoo tsev, phov ub phov no mas nrov ua vij ua voog xwb. Ces cov neeg uas nyob ib cheeb tsam ze rau ntawm uas dab laug lawv lub tsev ntawd, ces lawv kuj txawm khiav zom zaws tuaj hais tias yog muaj teeb meem dab tsi ua li cas yuav mus phov vaj phov tsev nrov tag npaum li no li, thiab yog ua cas yuav mus quaj yuav mus qw nrov tag npaum li ntawd li. Ces thaum ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej sawv daws yeej tuaj nyob sab nraum zoov tag nrho lawm tib si na. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li hais tias, Ub, twb yog dab laug tus tub tuaj muab kuv tus me ntxhais zij los mus lawm. Kuv tus me ntxhais no nws yeej tsis kam yuav li na, tab sis lawv cia li tuaj nyiag zij los lawm xwb. Es peb tuaj caum kuv tus me ntxhais rov qab xwb. Ho nyob rau thaum no los kuv tus hluas nraug yeej hais rau lawv hais tias kuv yog kuv tus hluas nraug ntawd tus hluas nkauj. Nws yeej tsis pub leej twg yuav tuaj zij kuv tus hluas nraug ntawd tus hluas nkauj li. Mas kuv tus hluas nraug tuaj mus caum kuv rov qab xwb thiab no na. Tab sis nyob rau thaum no ces dab laug thiab niam dab laug nkawd yeej hais rau cov niag neeg uas, cov niag neeg zej zog ntawd thiab rau cov coj noj coj ua hais tias Txawm coj tsis coj los peb twb tuaj coj los txog rau ntawm peb tsev no lawm. Thiab luag tej laus twb ib txwm piv txoj lus hais tias, leej twg npab cab ces yog leej twg nyab, leej twg npab tes ces yog leej twg sev. Ces peb zij tau los lawm, peb yeej muaj peev xwm hlub tau, peb thiaj li tuaj coj ntag. Ces yog li no, ces nej ua ib siab rov qab, peb yeej tsis tso rov qab nrog nej mus li lawm na. Ces nyob rau thaum no, ces cov neeg zej zog thiab cov niag uas coj noj coj ua ntawd yeej hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, yog hais tias lawv muaj peev xwm hlub tau lawm, ces nej kav tsij rov qab mus tsev lawm xwb na. Ces nyob rau thaum uas tej neeg zej zog hais zom zaws li ntawd, ces kuv tus hluas nraug yeej tsis paub yuav ua li cas li lawm thiab los. Ces kuv tus hluas nraug ces yeej quaj thiab qw hais tias yeej tsis pub li ntag, yeej tsis pub kuv los yuav lawv li ntag, nws yeej coj kom tau kuv rov qab xwb. Tab sis nyob rau thaum no, ces kuv tus hluas nraug no nws niam thiab txiv yeej hais rau nws hais tias, kav liam nawb mog me tub, yuav tsis yuav los luag twb yuav lawm, ces ua ib siab rov qab mus tsev. Yus lub neej yav tom ntej tseem tshuav ntev ntev mog, es kav tsij rau siab ntso mus kawm ntaub kawm ntawv xwb. Tej zaum lwm hnub tseem yuav muaj tus zoo tshaj nws lawm thiab no, es ua ib siab rov qab mus tsev nawb mog. Ces thaum no lawv thiaj muab kuv tus hluas nraug ntawd coj kiag rov qab mus tsev, ho lawv kuj coj kiag kuv rov qab mus rau hauv tsev lawm xwb thiab. Ces nyob rau thaum no wb nyias yeej quaj quaj nyias tas zog li, wb txoj me kev hlub txawm yuav tu nrho nyob rau hnub ntawd. Wb niam sib sib hlub puag thaum uas wb me me tuaj txog rau thaum wb loj loj li no. Wb niam sib sib hlub tag kev li los wb tseem tsis sib tau thiab. Ces suav txij li kiag hnub uas lawv muab kuv zij los yuav li no lawm, ces nyob li ntawm kuv tus hluas nraug ntawd ces nws chim chim ib siab tas zog. Nws yeej tsis xav tawm mus rau ib qho chaw twg li. Txawm hais tias txog hnub uas yuav mus kawm ntaub kawm ntawv los nws yeej tsis xav mus kawm ntawv li na. Ho hais txog ntawm kuv ces tau muaj li peb plaub hnub ntawd lawv yeej tsis pub kuv tawm mus qhov twg kiag li. Lawv ces yeej saib rawv thiab zov rawv yeej tsis pub kuv tawm tuaj mus rau tom kuv niam lawv kiag li thiab na. Ces twb tau muaj li xya yim hnub los kuv tus hluas nraug ntawd yeej tsis kam mus kawm ntaub kawm ntawv, yeej tsis kam mus ua liaj ua teb li. Ces thaum no kuv tus hluas nraug nws niam thiab nws txiv thiaj li los ua tib zoo hais rau nws hais tias, me tub, txawm hais tias yuav thiab tsis yuav los luag twb tuaj muab zij mus yuav lawm, ces twb tau xya yim hnub no, txawm koj nyob los nws yeej tsis rov qab los lawm mog. Tab sis mas txawm hais tias yog nws rov qab los los ntshe koj yeej tsis xav yuav nws lawm na. Es koj ua ib siab mog, koj kav tsij rau rau siab mus kawm ntaub kawm ntawv. Koj lub neej tseem tshuav ntev ntev tom ntej no nawb mog. Es koj kav tsij rau rau siab mus kawm ntawv. Koj puas paub hais tias lwm hnub na tseem muaj tej tug uas zoo tshaj koj tus ntawd lawm na. Ces nyob rau thaum no kuv tus hluas nraug no chim chim thiab tu tu siab tas zog li, ces nws thiaj li ua ib siab txiav txim siab hlo, rau siab ntso mus kawm ntaub kawm ntawv lawm xwb thiab. Ho hais txog ntawm kuv ces txawm kuv yuav ua li cas los kuv yeej ua tsis tau lawm. Ces kuv ua ib siab los mus nrog dab laug lawv nyob los mus ua lawv tus nyab. Tab sis mas sim neej no nyob rau hauv kuv lub siab lub ntsws, kuv yeej yuav muab kuv tus hluas nraug no nco mus tag ib sim neej li. Nws ces yeej nyob rawv yeej sawv nraim hauv kuv lub nruab siab yeej tsis ploj. Ces nyob rau xyoo ntawd kuv tus hluas nraug ntawd nws kuj kawm tag hoob tsib nyob rau ntawm peb lub zos no lawm thiab. Ces nws kuj tau yuav tawm mus kawm hoob rau nyob rau nram nroog lawm thiab no na. Vim rau qhov hais tias thaum ntawd ces nyob rau hauv peb lub zos no nws tsuas muaj txog li hoob tsib ntawd xwb thiab. Ces nyob rau thaum no kuv tus hluas nraug no nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj li muab nws xa coj mus nrog lawv tus phauj kawm ntawv nyob rau puag nram nroog lawm. Ces thaum no nkawd thiaj li hais rau kuv tus hluas nraug no hais tias kom nws kav tsij rau siab ntso mus kawm ntaub kawm ntawv xwb. Ho hais txog ntawm kuv ces kom nws muab tso pov tseg, kom nws tsis txhob nco kuv lawm no na. Es muaj ib hnub twg es kuv tus hluas nraug ntawd nws thiaj li yuav tau lub neej zoo no na. Nyob rau thaum no kuv tus hluas nraug no mas tu tu lub siab kawg nkaus li, vim hais tias kuv niaj hnub tuaj mus ua liaj ua teb, niaj hnub tuaj mus hla ntawm kuv tus hluas nraug no lawv qhov rooj mus ua liaj ua teb xwb. Nws niaj hnub pom kuv thiab kuv tus txiv wb tuaj mus ua liaj ua teb li no. Ces thaum twg nws pom dheev kuv tuaj mus li no xwb ces nws yeej mob mob siab kawg nkaus li. Ces kuv tus hluas nraug no nws thiaj li ua ib siab txiav txim siab hlo tawm kiag hauv peb lub zos no mus nyob rau puag nram nroog lawm, mus nrog uas lawv tus phauj nyob rau nram nroog kawm ntawv lawm no. Ces txij thaum uas kuv tus hluas nraug no nws tawm nyob rau hauv peb lub zos no mus lawm, ces nws thiaj li txiav txim siab yeej tsis rov qab los li. Kuv yeej tsis pom nws ib zaug li lawm. Ces txawm hais tias lub sij hawm twb dhau los mus tau 10 tawm lub xyoo los nyob rau hauv kuv lub siab ces yeej tseem muaj rawv kuv tus hluas nraug ntawd xwb. Nyob li ntawm uas kuv tus hluas nraug ntawd ces nws twb mus kawm tag, nws twb mus tau hauj lwm ua lawm na. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv twb los muaj kuv tus txiv no plaub tug me nyuam lawm. Nyob li ntawm kuv lub neej ces kuv txom txom nyem kawg nkaus li. Kuv tus txiv no los nws kuj tsis tshua hlub tsis tshua pab kuv pes tsawg thiab. Ces nyob rau thaum no ces kuv tus hluas nraug no nws twb mus ua hauj lwm tau li tsib rau lub xyoo lawm. Ces nws kuj dhau los yog ib tug neeg uas muaj nyiaj nplua nuj lawm thiab. Kuv tus hluas nraug no nws yeej tsis kam rov qab los rau pem nws niam thiab nws txiv lawv no kiag li. Nws tsuas yog hais tias xa nyiaj los rau nws niam thiab nws txiv lawv ntiav zog ua liaj ua teb nkaus xwb. Lub sij hawm lub caij lub nyoog uas kuv tus hluas nraug no nws yeej tsis kam los mus rau pem vaj pem tsev pem peb lub zos no li. Yog hais tias thaum twg nws niam thiab nws txiv lawv nco nco nws thiab nws nco nco nws niam nws txiv lawv, ces nws niam thiab nws txiv lawv kuj mus saib nws nyob rau nram nroog, nram uas nws tus phauj lawv xwb na. Ces twb tau ib lub xyoos tom qab no uas thaum kuv tus hluas nraug no nws xa xa nyiaj los mus rau nws niam thiab nws txiv ntiav zog ua liaj ua teb ntawd, ces nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj li tau sau ntaub sau ntawv mus rau nws hais tias kom nws rov qab los rau pem vaj pem tsev no es los saib vaj saib tsev. Nyob li thaum uas nws so hauj lwm no ces kom nws los mus pem tsev no na. Vim rau qhov hais tias kuv tus hluas nraug no nws twb ncaim mus tau 10 tawm lub xyoo, es kom nws rov qab los saib vaj saib tsev, es yog hais tias nws yuav ua hauj lwm no ces nws mam li rov qab mus dua. Ces nyob rau thaum no kuv tus hluas nraug no thiaj li txiav txim siab rov qab los mus rau pem toj siab pem peb lub zos no dua thiab, uas yog thawj thawj zaug thaum uas nws ncaim mus ntawd. Nyob li thaum uas kuv tus hluas nraug no nws rov qab los txog rau pem tej qub zej qub zog, rov qab los pom tej qub chaw qub kev uas thaum ub kuv thiab nws wb mus taug wb mus ua liaj ua teb, ces kuj ua rau nws rov qab mob mob lub siab tuaj kawg nkaus li lawm thiab. Ces nyob rau thaum no nws yeej tsis paub hais tias xyov kuv lub neej es kuv mus ua lub neej sib hlub los tsis sib hlub zoo li cas, thiab nws yeej tsis paub hais tias xyov kuv puas tseem nyob rau hauv peb lub zos no lawm thiab. Thaum uas kuv tus hluas nraug no nws los txog rau ntawm peb lub zos no, nws yeej tsis los nug txog kuv moo kiag li lawm na. Nws xav hais tias ntshe kuv nim mus tau lub me neej zoo, es nws yeej tsis nug txog kuv li lawm. Tab sis nyob rau ntawm kuv lub neej ces kuv lam los ua lub niag neej tsaus ntuj nti xwb. Luag yeej tsis hlub kuv li, kuv mas yeej txom nyem kawg nkaus li. Lam nyob es tsuav tsis tuag xwb, lam muab txoj sia khi rau tej niag me nyuam es lam nyob lam sib uv nyob xwb. Ces nyob li ntawm kuv los kuv yeej tsis paub li hais tias kuv tus hluas nraug no nws rov qab los rau hauv peb lub zos no lawm. Ces kuj nyob nyob los muaj ib hnub, ces nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj li tau rov qab tuaj mus hu tej neeg zej zog hais tias kom mus nrog lawv ua teb no na, es yuav tuaj mus pab lawv cog nplej Nyob rau lub niag sij hawm thaum ntawd tab tom yog lub niag sij hawm uas cog nplej zom zaws ntag, ces yuav tsum tau mus hu cov neeg zej zog tuaj pab cog es thiaj li tag sai, vim hais tias nws mus nyob rau nram nroog ces tsuas tshuav nws niam nws txiv thiab nws ob peb tug muam me me xwb. Ces nyob rau thaum no kuv kuj xav hais tias txom txom nyem li twb tsis paub mus khwv nyiaj, ces cia kuv mus ua zog ib hnub no na. Ces thaum uas peb mus txog ces ua cas ho pom kuv tus hluas nraug no thiab nrog rau nws niam thiab nws txiv lawv twb mus nyob ua ntej tom teb tos cov zog lawm na. Ces nyob rau hnub ntawd mas peb yeej mus ua zog coob coob kawg nkaus li. Ces nyob rau thaum no ua li cas mus pom dheev ho yog kuv tus hluas nraug. Kuv mas txaj muag kawg nkaus li, vim hais tias yus txom txom nyem thiab yus mus ua lub niag neej tsis sib hlub, ces yus txom txom nyem yus hnav khaub ncaws me khaub khaub hlab xwb. Ces thaum no ces kuv yeej txaj muag kawg nkaus li no. Ces kuv txawm ev kiag kuv lub niag kawm coj mus cia, ces kuv txawm thiaj li mus rau nram qab teb mus nrog lawv ua teb ib hnub lawm xwb. Ho nyob li ntawm kuv tus hluas nraug lawm no, ces nws yeej tsis mus ua teb na, nws yeej nyob rau puag pem tsev teb no npaj zaub npaj mov es tav su cov zog thiaj li yuav tau zaub tau mov noj no na. Ces thaum no kuv mus txog rau puag nram qab teb, kuv thiaj li nug kuv tus hluas nraug ntawd lawv ib tug niam tij hais tias, tus ntawd es ho puas yog kuv tus hluas nraug puag thaum ub wb tsis sib tau? Ces nws thiaj li tham tham qhia kuv hais tias, yog kawg, txij li hnub uas koj mus yuav txiv lawm ces nws chim chim siab kawg nkaus li, nws txiav txim siab mus kawm ntawv nyob rau nram nroog, es nws twb mus kawm kawm tiav, nws twb mus tau hauj lwm ua lawm os. Ces thaum no ces kuv mam li tu siab twj ywm thiab kuv mas txaj txaj muag kawg nkaus li lauj. Ces kuv mam xav twj ywm rau hauv kuv lub nruab siab hais tias, ntuj, ua cas lawv nim tuaj muab kuv zij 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 cuag li uas lawv nim yuav hlub hlub kuv. Tab sis mas thaum uas lawv zij kuv, kuv muaj ib ob tug me nyuam lawm no ces lawv twb ho tsis hlub kuv kiag li lawm. Yog thaum ntawd lawv tsis txhob muab kuv zij li ntawd ces ntshe niaj hnub no kuv lub neej kuv twb tau zoo nrog nws lawm os. Es cas luag nim yog ib tug tub nom tub tswv tub ua hauj lwm, ho nyob li ntawm kuv ces tsuas yog ib tug neeg ua dag ua zog. Ces nyob rau hnub ntawd peb thiaj li ua ua teb ib hnub tsaus ntuj, ces cov neeg zej zog lawv twb los mus nqa lawv tej nyiaj uas ua zog ntawd tag, ces tsuas yog hais tias tshuav kuv lawm xwb. Nyob li ntawm kuv ces kuv txaj txaj muag kawg nkaus li, kuv yeej xav hais tias kav liam kuv tsis yuav, es kuv yuav los mus ev kiag kuv lub niag kawm es kuv yuav khiav los mus tsev lawm xwb no na. Kuv mas txaj muag tshaj plaws li. Ua li cas yus mus ua yus lub niag neej es nim txom txom nyem, es yus tseem tau tuaj mus ua zog ntawm yus tus me hluas nraug thiab? Ua li cas yuav txaj muag tag npaum li no li lauj? Ces kuv txaj txaj muag ces kuv thiaj los ev kiag kuv lub niag kawm kuv tab tom yuav los mus no na. Ces nyob rau thaum no ces kuv tus hluas nraug no thiaj li hu kuv hais tias, koj txhob rawm maj mus es tshuav koj li nyiaj peb tsis tau muab rau koj, es twb ua teb ib hnub sab sab li, es los tom no muab nyiaj rau koj tso koj mam li mus. Ces nyob rau thaum no kuv kuj ua tsis tau li cas li lawm thiab, ces kuv thiaj li ev kiag kuv lub niag kawm kuv thiaj li nyob ntawd tos. Nyob rau lub niag sij hawm puag thaum ntawd ces peb mus ua zog ib hnub ces tsuas yog hais tias 20 txhiab xwb na. Tab sis nyob rau thaum no ces kuv tus hluas nraug no saib kuv ces txom nyem kawg kiag li, hnav khaub ncaws los tsuas yog hais tias khaub hlab hnyo xwb. Ces nyob rau thaum no ces kuv tus hluas nraug no mas yeej mob mob siab kawg nkaus li. Ces nyob rau thaum no nws thiaj li muab tau 50 txhiab rau kuv no. Ces nws thiaj li tau nug kuv hais tias, koj mus ua koj lub neej, es ntshe koj twb mus ua lub neej zoo zoo lawm, koj twb tsis nco qab txog kuv lawm. Ces kuv thiaj li hais tias kuv lub neej ces tsaus ntuj nti xwb. Ces nws txawm hais tias, koj tus txiv twb pom xeeb tuaj muab koj zij kiag ntawm kuv lub xub ntiag mus. Es ua li cas tseem cia koj nyob noj hno ntxuag lub kua muag xwb thiab? Ces wb kuj tau sib sib tham ob peb nyuag lo li no xwb, ces nws kuj hais rau kuv hais tias, koj mus ua koj lub neej es koj tsis txhob khwv khwv thiab mog. Ces nyob rau thaum no ces kuv txaj txaj muag tshaj plaws li lawm, ces kuv thiaj li lem kiag rov qab los mus tsev. Ces kuv mas rau siab ntso los mus tsev lawm xwb. Ces nyob rau thaum uas kuv los mus tsev no, ces lam los mus xwb yus lub kua muag ces yeej poob dawb vog xwb na. Ces kuv thiaj li xav hais tias yog thaum ub lawv tsis txhob tuaj muab kuv zij li ntawd, es yog kuv lam tau koj kuv lam tau nws ces ntshe kuv lub me neej twb zoo lawm, kuv twb tsis tau niaj hnub yuav tuaj mus ua dag ua zog txom nyem ntsuav zoo li no. Ces ntuj, kuv niam xav pes tsawg zaj los kuv yeej cheem tsis tau kuv lub kua muag li. Ces kuv tus hluas nraug nws txawm yuav hlub hlub kuv npaum li cas los kuv twb mus yog luag poj niam lawm ces nws yeej ua tsis tau li cas li. Nws tsuas yog hais tias pab tau kuv me ntsis li ntawd xwb. Ces txij tua li hnub ntawd los, ces kuv txawm txiav txim siab kuv yeej tsis mus ua dag ua zog ib zaug ntxiv li lawm, vim hais tias txaj muag dhau heev li lawm. Ces thaum no kuv tus hluas nraug los tau ib ntus li ntawd, ces nws kuj txiav txim siab rov qab mus nyob rau puag nram nroog lawm. Ces kuj tau tsis ntev tom qab no, lub niag sij hawm thaum uas twb hlais nplej ntais pob kws tej tag coj los cia, ces kuv tus hluas nraug no nws thiaj li ua ib siab txiav txim siab hlo los tos nws niam nws txiv, nws tej me kwv yau, nws tej me muam ntawd mus nrog nws nyob rau puag nram nroog lawm. Ces suav txij li hnub uas nws los tos nws niam thiab nws txiv lawv mus nyob rau puag nram nroog lawm, ces kuv yeej tsis paub li hais tias xyov nws mus ua nws lub neej es zoo li cas lawm. Ho nyob li ntawm kuv ces yeej tseem tiv txoj niag kev txom nyem los txog rau niaj hnub tam sim no kiag xwb. Tab sis mas nyob los tsis ntev tom qab no, kuv kuj hnov me ntsis xov hais tias kuv tus hluas nraug ntawd nws kuj mus yuav tau ib tug poj niam uas los hlub hlub nws thiab nws niam nws txiv lawm. Nws niam los mus ua lub me neej uas sib sib hlub nyob rau puag nram nroog lawm xwb. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv txoj niag hmoov phem phem li, es kuv niam tau mus tau lub niag neej, kuv tus txiv twb tsis hlub kuv li, ces kuv txom txom nyem kawg nkaus li no. Nyob li ntawm kuv tus txiv ces tsuas yog hais tias nyob rau hauv vaj hauv tsev, es kom kuv niaj hnub mus nrhiav dag nrhiav zog ua, es thiaj li tau nyiaj los siv nyob rau hauv vaj hauv tsev xwb. Ces nyob li ntawm kuv thiab kuv tus hluas nraug wb txoj me dab neeg yog ib txoj uas tu siab kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv kuj muab tham coj los xaus tseg li no lawm xwb thiab. Kuv kuj vam thiab kuv kuj cia siab hais tias nyaj yuav tsim tau ib txoj kev lom zem rau ib tsoom tub ntxhais hluas thiab ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog li ntawd sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg nawb.